Dzień dobry. Witam Was serdecznie 17 lutego, czyniąc to słowem zapisanym w psalmie 104, wierszu 24. O jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna dóbr Twoich. A także czynię to słowem z Księgi Objawienia Jana, z 4 rozdziału 11 wiersza. Godzien jesteś, Panie i Boże nasz, przyjąć chwałę i cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko i z woli Twojej zostało stworzone i zaistniało. Bóg jest stwórcą życia i dawcą życia. My jako ludzie składamy Bogu chwałę i cześć w modlitwach chwalebnych, oddając Mu tym samym szacunek. W innych momentach życia składamy Bogu nasze wyznanie grzechów, czyli czynimy to poprzez naszą pokutę. Kiedy indziej jesteśmy Bogu wdzięczni za to, co mamy i posiadamy, za to, z kim jesteśmy i że nasze życie przebiega w ten, a nie inny sposób, więc dziękujemy Mu za to, że jesteśmy. Także wstawiamy się za innymi, dziękując za ich życie, ale także prosząc ich w wielu sytuacjach trudnych o ich zdrowie, a także powodzenie. Szczególnym rodzajem modlitwy dzisiaj wymienionej przez psalmistę Jana jest modlitwa chwalebna, w której oddajemy Bogu szacunek, cześć, ten zwykły ludzki szacunek, ponieważ chwała Boża łączy w sobie piękno, łączy w sobie okazałość, wspaniałość, ale także i wielkość Pana Boga. Jest przypisywana Bogu i Jego obecności. Jest obrazem Jego wielkości i majestatu. Bóg objawił swoją chwałę podczas wędrówki Izraela. Chwała pojawiła się jako obłok za dnia i słup ognia w ciągu nocy. Jezus Chrystus przyszedł w chwale przy zmartwychwstaniu, ale także w chwale odszedł przy wniebowstąpieniu. Jaka jest dla nas nadzieja? Nadzieja jest taka, że mamy wychwalać Pana Boga za Jego dobro, za Jego czyny, także za Jego łaskę i miłosierdzie, oddawać Mu cześć. Tak jak uczynił to autor Pieśni 846, którą też zwrotką pierwszą zakończę. Gdy na ten świat spoglądam, wielki Boże, coś stworzył go wszechmocnym słowem swym. Gdy myśl ma ludów policzyć nie może, które na świecie rozmnożyłeś tym. Me serce w uwielbieniu śpiewa Ci, jak wielkiś Ty, jak wielkiś Ty. Wszystkiego dobrego. Pozostańcie z Bogiem.